Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Quartus ve Questa ile ilgili ilk baştaki lablarımızla alakalı olan temel şeyleri göstereceğim. Öncelikle Quartus'ta nasıl proje açılır? Proje açarken buradan New Project Wizard ya da direkt şurada çıkıyor zaten ilk açtığınızda. Ona tıklayabilirsiniz. Buradan Next diyoruz. Burada sizin projenize hangi dosyanın projenizle ilgili dosyaları hangi dosyaya atacağını soruyor. Bunu isterseniz kendiniz oluşturabilirsiniz. Ben oluşturmuştum burada bir tane. Buraya atacağım. Bunun içinde olsun. Ardından buraya ismini giriyorum projenin. Bu fark etmez çok. Böyle yaptım. Buradan boş proje oluşturuyoruz. Buraya next diyoruz. Buradan kartımızı seçeceğiz. Bu arada gelip Max D-Online yapacağım ben bugün. Göstereceğim. Diğerini de siz yine yapabilirsiniz benim anlattıklarımdan sonra. Buradan seçiyoruz. Buradan Create Top Level Design'ı kapatalım. Next dedim. Buradan bunları none yapın hep. Bir şey çıkmasın ekstra. Finish diyorum. Buna yes diyorum. Şimdi açacak projeyi. Evet, şimdi burada açılmış oldu. Buradan file'a tıklıyorum. New diyorum. Block diagram açacağız. Şematik için. Evet, açtık. Burada biz devrimizin şemasını çizebiliyoruz. Şimdi burada eleman koymak için buraya ya şuna tıklayabilirsiniz. Sembol tool'a. Ya sağ tıktan şuradan insert symbol'a tıklayabilirsiniz. Ya da buraya iki kere sol tıklayarak burayı açabilirsiniz yine aynı şekilde. Buradan buna tıklıyoruz. Parameterize giriyoruz. Burada bizim şimdilik kullanacağımız şeyler logic gate'ler için burası ve input ve output koymak için burası. Biz şimdi size göstermek için küçük bir şey yapacağım. AND koyacağız. Sadece AND kapısını kullanacağız. AND yine AND'in girişine iki tane pin'den input koyalım. Bir tane daha output koyalım. Sonra istersek bunları birbirine bağlamak için üzerine gelip basılı tutarak çekebilirsiniz. Ya da şuradan tıklayarak da yine tık tık yaparak direkt şey haline gelip geçebilirsiniz. Ben basılı tutmayı tercih ediyorum. Bu bağlandı mı? Bağlanmadı. Bir geri çektim. Tamam. Tamam. Bu niye olmadı? Bir dakika şunu silelim. Orada ekstra bir kablo kaldı, bir şey oldu. Bunu sil. Tamamdır. Buradan istersek bunlara isim verebiliriz. Ben A diyeceğim. Buna B diyeceğim. Buna da genelde F diyoruz. O yüzden F diyeceğim. Tamamdır. Bizim gate'imiz bu oldu. Şimdi size bunu bir compile edelim ilk önce. Bunu yine kaydetmek için bir yer soruyor. Bunu yine aynı yere kaydedebiliriz. Dosyamızı seçtiğimiz en baştaki yere. Bir compile olsun geleyim. Evet arkadaşlar, tamamlandı compile şeyimiz. Burada sol altta yazıyor tasklerde. Buraya yine gelelim. Şimdi buradan size şey göstereceğim. Pin Planner'da nasıl bunları atayabiliriz? Buradan Pin Planner'ı açabiliyoruz. Yine aynı şekilde şurada Tools'tan da açılıyordu. Nerede? Yok, Agency'den açılıyor. Tamam, Pin Planner buradan açılıyor. Açalım. Şimdi eğer burada bunlar bizim Neonlight kartımızdaki giriş, çıkış pinleri falan. Bunları nasıl öğreneceğiz? Bunları hocamızın bize burada piyasalara yüklemiş olduğu e, şu manueller D-Onlight ise D-Onlight, D1 SOS ise o. Onu indirip bakabiliriz. Ben indirdim mesela. Şimdi bakalım, biz A ve B'ye bizim bir switch bağlamamız lazım. F'ye de bir LED bağlamamız lazım. Buradan manueli açıyoruz.
Manuelde aşağıda da bir yerde, şimdi ben direkt şurada bir yerde. Tamam. Burada size hangi şeyin nereye denk geldiğini gösteriyor pin planner'da. Burada mesela switch 0, yani en baştaki e, bu pin C ona denk geliyormuş. Bunu pin C ona şey yapacağız. Bunu istersek işte şurada C 10, şunu tıklayıp direkt işte buradan soldan seçim yapabiliriz. Hatta bunu öyle yapalım direkt. Bu A diyeceğim direkt buna. E, Diğeri neymiş? Bakalım yine hemen. Bu da C11'miş. C11 de burası ama bunu da buradan yapayım. Buradan pin C11 yazarak da direkt atama yapabilirsiniz. Sonra buradan F'de LED'imiz olacak bizim. Çıkışımız olacak. Çıkışımız için bunun hemen aşağısında yine var. Buradan LED 0 yansın istiyorum ben. Pin LED 0'ın değeri de işte pin A8'e denk geliyormuş. Pin A8 seçeceğim onun içinde. Tamamdır. Evet, burada da görebiliyoruz zaten nereleri atama olduğunu. Buradan pin planner'ı yapmış olduk ve karta bunu şey yapmış olduk. Şimdi buradan bu bittikten sonra Tools'u açıyoruz. Bizim bunu karta atmamız lazım. Bunun için buradan Programmer'ı açıyoruz Tools'tan. Evet, şimdi burada Hardware Setup. Buradan normalde ben şu an okulda olmadığım için, elimde bir kart veya kartın USB'si olmadığı için burada hiçbir şey gözükmüyor. Ki siz okuldayken de gözükmemiştir. Eğer yeni geldiyseniz, bilmiyorsanız gözükmeyecek ilk yaptığınızda. Bunu aygıt yöneticisinden driver'ını güncellemeniz lazım. Onu nasıl yapıyoruz? Aygıt yöneticisini açıyoruz. Yine burada işte ünlemli bir şey gözükecek. Bunlarda büyük ihtimalle. Burada bir ünlemli işaret gözükecek. Ona sağ tıklayacağız. Sürücüyü güncelleştireceğiz. Ben şu an rastgele bir şey basıyorum ama. Buradan sürücüler otomatik olarak değil, bilgisayarın sürücüyle göze tıklayacağız. Buradan şunu bir kapatmam lazım aşağı inmemek için. Şimdi her şeyi kapatmam gerekiyor. Tamam. Şimdi sizin Quartz'un klonosu içinde bu USB'nin driver'ı var. Onu nasıl buluyoruz? Eğer varsayılansa şu oluyor direkt. Şunu direkt yazabilirsiniz oradaki adres kısmına ve direkt onu açıp oradan driver'ı kendi yükleyecektir o USB kısmında ve driver'ı güncelleyecektir ona göre. Eğer bilmiyorsanız da direkt şu direkt işte masa üstündeki kısa yola sağ tıklayıp buradan özelliklere gelip buradan konumunu bulabilirsiniz. Buradan tabi Quartz'a şuraya kadar olan kısmını alın. Onun içinde driver klasörü var. Bundan sonra tabii bu sizin farklı bir yere kurduysanız en başta Quartz kurarken o zaman lazım. Yoksa direkt şunu kullanabilirsiniz. Ondan sonra o dediğim şekilde oradaki o driver klasörünü seçip o ayık yönetisinden sürücüyü güncelleştirdiğinizde burada o no hardware yerine o USB çıkacaktır. Buradan bunu seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra burada normalde gelecek olan Start'a bastığınızda şurada proses %100 olup çalıştığını gösterir ve aktarıldığını gösterir karta. E, Böylelikle Start'a bastığınızda da işte aktarmış oluyor. Evet, bu kısımda böyleydi. Bu tabi buraları lab'da olmadığım için, benim de kart olmadığı için gösteremiyorum. Tamam, pin planı kapattık. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi ben pin planı da koyunca bunlar da geldi buraya. Gözüküyor. Buradan şimdi nasıl bunu bu şematiği nasıl Verilog düzenine aktaracağımı göstereceğim. File açtığımda tabi burada şu PDF file'ın, yani bu şematik file'ın açık olması lazım. Mesela şunu da açıkken burada bazı şeyler kapalı oluyor çünkü. Şunu kapatabilirsem bu compile ettiğimizde çalışıyor. Hatta yine compile edelim ben. En son haline. Ben yine geleyim.
Evet, compile işlemi tamamlandı. Ben yine döndüm. Şimdi file'a bastığımız zaman burada create update kısmında create HDL design file for current file'a tıklıyoruz. Burada yine bunu değiştirmeye gerek yok. Yine aynı dosyanın içinde kaydetsin. Bu proje oluşturduğumuz. Buradan verilog HDL kalacak. OK diyoruz. Evet. Şimdi burada successful diyor zaten. Aktarma şeyi. Bunu o dosyaya kaydetti. Şimdi dosyamızda gözüküyor olması lazım. Evet, burayla işimiz bitti. Şimdi Quest'ı açalım. Evet, şimdi Quest'dan da yine file açmak için buraya tıklıyorum. Pardon, oraya tıklamıyorum. Ee, Şuraya tıklıyorum. New. Buradan Project'e tıklıyorum. Yeni proje oluşturalım. Projemize bir isim verelim. Bu da BBB olsun. Sonra Project'in location'ı yine seçili olacak. Bu yine kalabilir öyle. Bir saniye. İşte sanırım buradan dolayı bende bir sıkıntı oldu. Bunu da yine aynı yere kuralım. Fark etmez zaten. Bunu da Quartz klasörün içinde kuruyorum. Devam basıyorum. Evet, kurdu. Şimdi buradan biz yeni bir dosya oluşturmayacağız. Çünkü zaten bizim Quartus'tan aktardığımız bir Verilog dosyası var elimizde. Onun için add existence file'a tıklıyorum. Buradan file'ı seçeceğim. Biz bunu Quartus'ta bakın şurada gözüküyor zaten. Bu biz demin Quartus'ta en son yaptığımız işlemden sonra oluştu. Verilog'a çevirdi şematiği. Buradan aç diyorum. OK diyorum. Ve evet, bunu kapatabiliriz artık. Buraya tıklayan mesela bakın gözüküyor burada bizim ne yaptığımız. Bu bizim Verilog'a çevrilmiş halimiz. Yine tabii bunu da siz yazabilirsiniz kendiniz. İşte buradan bunu yaptıktan sonra bir şuradan compile edelim yine. Bunu da direkt hızlıca compile ediyor. Sol altta görebiliyorsunuz. Ondan sonra simulate'e basıyorum. Buradan simulate'de work'ünü açıyorum. Buradan bu dosyayı seçiyorum. OK diyorum. Burada şu dosya, bu dosya aslında gerek yok ama bir dakika. Bir de şurada view'dan eğer açılmadıysa sizde ki bende açılmıyor niyeyse şu wave'i aç kapı yapıp bu wave'in açık olması lazım. Şimdi burada bizim objelerimizi görebiliyorsunuz. Buradan bunları seçip hepsini kontrol ile seçtim. Buraya sürüklüyorum. Bırakıyorum. Ondan sonra buradan bunu açtığımda pardon açmıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Buradan force diyorum. A girişine e, ilk başta 0 yok bir verelim. Bu açık olsun. Bu da açık olsun. End kapısında 1 ve 1 olduğunda ne bekliyoruz? Çıkışın F'nin 1 olmasını. Şimdi biz bunu çalıştıracağız. Çalıştırma işlemini de şuradan run'a basarak yapabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 1, şu hizaya bakarsak 1, 1, 1. Tabi birazdan daha net göreceğiz bunu. Mesela ben bu A'yı yine yanlışlıkla çift tıkladım. Force yapıp bu sefer değerini 0 yaptığımda ve tekrar çalıştığımda şimdi ne bekliyoruz? Bu A'nın biraz aşağı düşmesini. B'nin de hiçbir şey değiştirmedik. O yüzden aynı şekilde devam etmesini. Ve F'nin de 0 olmasını bekliyoruz. Giriş bir girişlerden herhangi birisi 0 olduğunda end'in sonucu 0 olacağı için. Evet, çalıştırıyoruz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bu 0 oldu. Bu hala 1. 0 ile 1 girince end 0 oldu. Şimdi aynı şekilde mesela yine artık anladığınızı sayıyorum ama bunu da 0 yapalım ki görelim iyice. Yine run diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer bu da 0'a düştü. 0, 0, 0. Hepsi 0 oldu. Evet, bu şekilde
elimizde kart olmadan veri logumuzun çalışıp çalışmadığını test görebiliyoruz. Evet, bugünlük ders bu kadardı. Bu arada yine aynı şekilde eğer elinizde diğer karttan varsa D-Online'dan siz yine pardon, nerede? D-Online değil. Bu sefer bunu açacaksınız. Yine bunu da altında pin planner için söylüyorum bunları. Şurada gördüğünüz gibi eşleştirmeleri var. Ona göre eşleştirebilirsiniz. Evet, ders bu kadardı. İyi günler.